Iya, kula-kula berataan, betemuan pulang kita di program Habar Banua TVRI. Jangan supan bebahasa Banjar. Iya, ya Allah, jangan supan bebahasa Banjar, tonton tarus di TVRI Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula berataan, di sini kita lawan dua galuh. Di sini ada Aziza. Bebulik pulang. Wan jua Lydia. Nah, kula-kula Habar Banua sabarataan lah, lawas pina bubuhan pian kada melihat Lydia lah. Akhirnya nah pina makin bungas langkar mengawani bubuhan pian sabarataan di Habar Banua. Bujur banar. Nah, jadi episode kali ini kita kena ada membahas tentang warisan budaya kuliner di suku Banjar. Masalah-masalah apa, kuliner-kuliner ini pina maulah semangat pang lah. Inggih, semangat pang lah. Bubuhan pian tahu apa gerang nih lah warisan kuliner nang kita bisi dasar bujur ampun kita. Nasi asakona lah, Lydia lah, kita kena kedatangan narasumber nang siap berbagi kisahnya gasan kita sabarataan. Wan jua sabalum nitu kita handak mahabarakan dulu habar-habar nang terjadi semingguan ini di banua kita. Bujur banar. Nah, jangan kemana-mana kula lah, tetap terus tonton Habar Banua, jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula sabarataan, masih mengawani bubuhan pian wan ulun Aziza wan jua Lydia di Habar Banua lah. Nang kaya kami padahi tadi, kami handak mahabarakan dulu gasan bubuhan pian habar-habar semingguan ini di banua kita Kalimantan Selatan. Habar nang panambaian ada apa, Lydia? Nah, habar nang penambaian, kula-kula lah. Jadi habar nang penambaian ini pengenalan Sekolah Garuda. Nah. Apa garang tuh Sekolah Garuda? Apa tuh, Nah, ini ada program hanyar lah. Jadi dalam pengenalan Sekolah Garuda ini nang jadi kegiatan negara Presiden Prabowo Subianto, kula-kula lah, ini jadi sejarah penting. Nah, dalam undas penambahan keahlian wan katarampilan, nah, manusia atau SDM di Indonesia. Nah, khususnya lah di Kalimantan Selatan, Sekolah Garuda ini pacang diadaakan di SMA Banua nang sudah lawas membina bubuhan siswa gasan tampil di tingkat negara wan dunia. Wah, ulun suah ada jua melihat beritanya nih. Alhamdulillah Kalimantan Selatan takana jua programnya pengenalan Sekolah Garuda, Lydia ai. Nah, nang kaya apa lah konsep sekolahannya? Nah, kita itihi bersamaan gasan kita berataan. Dalam pangenalan Sakulah Garuda nang jadi kagiatan nagara Parisidin Prabowo Subianto, jadi sajarah panting dalam undas panambahan kaahlian wan katarampilan manusia Indonesia. Di Kalimantan Selatan, Sakulah Garuda pacangan diadaakan di SMA Banua nang sudah lawas disiapakan pamarintah Parupinsi Kalimantan Selatan, mambina buhan siswa pilihan gasan tampil di tingkat nagara wan dunia. Gasan pambinaan calon pakarja, Menteri Ekonomi Kreatif, Bapak Teuku Riefky Harsya mamadahakan, penting banar gasan bangsa Indonesia supaya baisi pamuda nang pintar wan harat mun basaing lawan siapa haja wan di mana haja. Bailmu, baadab, bauntung, batuah, tapi tatap manguasai kamajuan ilmu wan tiknulugi dunia. Sakulah Garuda kawa jadi wadah nang pas gasan mandidik ganarasi nang harat gasan sangu hidup lawan pandidikan nang babaik. Selain ngitu, Wakil Gubernur Kalsel Bapak Hasnuryadi Sulaiman mamadahakan Sakulah Garuda datang di Kalsel, tautama di SMA Banua, jadi kasampatan baik pakai bubuhan pamuda di Kalimantan Selatan gasan kulihi pandidikan tingkat dunia tapi tatap baadat Indonesia. Wayah ngitu dipadahakan jua Kalimantan Selatan siap tarus maadakan kagiatan nagara gasan maningkatakan ilmu wan kaahlian pamuda di Kalimantan Selatan nang harat wan kawa basaing di dunia. Nah, kula-kula, sudah kita itihi tadi habarnya mengenai Sakulah Garuda di SMA Banua lah. Dari habarnya Lydia, kita baalih pulang masih lawan Sakulah Garuda nang batransformasi kula lah. Ujarnya SMA Banua Provinsi Kalimantan Selatan itu tapilih manjalanakan kurikulum Sakulah Garuda transformasi imbah maumpati saliksi tarlabih dahulu nang kada gagampangan, ujarnya Lydia ai. Nah, bamacam fasilitas nang langkap SMA Banua matan tahun 2012 imbah manyiapakan ganarasi anum nang baik di Kalimantan Selatan, kula lah. Dengan Sakulah Garuda batransformasi ini disiapakan gasan manambus dunia pandidikan internasional. Luar biasa banget program ini dari Bapak Presiden jua, Lydia lah. Kita itihi dulu habarnya gasan bubuhan pian sabarataan. Sebagai sakulah nang tapilih secara nasional, SMA Banua menjalanakan kurikulum Sekolah Garuda Transformasi nang beisi keunggulan berbagai fasilitas, baik gasan wadah belajar dengan fasilitas pendukung nang lainnya. Gasan sauting kalas diisi lawan kurang 30 ikung pelajar, sehingga proses belajar mengajar kawa lebih efektif dilakuakan secara tatap muha. Selain ngitu, Bubuhan siswa SMA Banua nang menjadi Sakulah Garuda Transformasi jua nang lawas baisian fasilitas asrama gasan putra wan putri. Ruang makan nang cukup luas atawa boarding school. Dengan fasilitas gasan baibadah saparti musola wan masjid, klinik kasihatan, lawan berbagai laboratorium gasan pelajaran sains wan teknologi. Selain itu, panguasaan bahasa asing jua dibariakan sebagai panunjang kemampuan babahasa gasan melanjutakan pendidikan sacara internasional. Kepala Dinas Pendidikan Provinsi Kalimantan Selatan, Galuh Tantri, baharap dengan menjadi Sakulah Garuda Transformasi, generasi anum di Kalimantan Selatan sasain bapaluang bakiprah manimba ilmu ka luar nagari. Sementara ngitu, Kepala Sekolah SMA Banua Provinsi Kalimantan Selatan, Risa Lisdariani, menyambat, kurikulum SMA Banua menjalanakan Sekolah Garuda Transformasi gasan proyeksi melanjutakan pendidikan ke luar negeri, tagal tatap dengan karakter Indonesia. Lawan adanya upaya bersama pembangunan sumber daya manusia antar pamarintah pusat wan dairah melalui Sakulah Garuda Transformasi ngini, diharapakan mencitak generasi anum panarus bangsa nang unggul, menguasai sains wan teknologi tagal tatap baisi nilai-nilai luhur bangsa Indonesia. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah habarakan nih soal Sekolah Garuda lah. Bujur. Wahini kita lagi beralih ke habar nang selanjutnya, nang habar nang ketiga. Nah, di sini habarnya Gubernur Kalimantan Selatan Bapak Muhyiddin lah melantik beberapa urang pejabat pimpinan tinggi pratama wan pegawai pemerintah lawan perjanjian nang kadua serta calon pegawai negeri lulusan Institut Pemerintah Dalam Negeri, IPDN, Ziza hai. Inggih. Nah, habis itu, Bapak Muhyiddin memadahi pejabat nang hanyar dilantik ngitu lah supaya begawi bebujur-bujur sesuai lawan harapan nang masyarakat. Nah, harapannya tuh tadi semoga yang orang-orang nang dilantik ini makin membawa transformasi perubahan supaya Kalimantan Selatan makin bagus, jaya, luar biasa. Kita itihi kayapa pelantikannya, Lydia. Gasan bubuhan pian sabarataan. Beberapa pejabat pimpinan tinggi pratama dilantik wan disumpah ulih Gubernur Kalimantan Selatan, Bapak Muhyiddin, wayah pelantikan di Gedung Idham Khalid ngini. Bapak Muhyiddin jua malantik wan manyumpah pagawai pamarintah lawan parjanjian nang kadua, sarta calon pagawai nagari lulusan Institut Pamarintahan Dalam Nagri. Beberapa pejabat hanyar jua dilantik. Nang kaya tiga urang pejabat pemerintah Kuta Banjarmasin wan Kapala Dinas Pakarjaan Umum Kabupaten Kotabaru. Bapak Muhyiddin mamadahi pajabat nang dilantik supaya bagawi bujur-bujur wan jujur dalam batugas sarta amanah dalam jabatan. Hal ngini parlu banar gasan ukuran hasil gawian nang kaina pacangan dinilai ulih gubernur. Gubernur jua managasakan, imbah ada pangurangan anggaran gasan dairah diharapakan kada mangurangi samangat gawi. Bubuhannya diminta tatap bagawi, kada manyalah imbah duitnya bakurang sadikit. Nah, kula-kula berataan, terima kasih banyak lah kula lah masih menahapi kita di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan lawan dua galuh. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah menghabarakan beberapa habar Sekolah Garuda, habis itu apa namanya, pelantikan pejabat jua, praja IPDN, CPNS dan yang lain-lain jua. Nah, habis itu apa lagi habarnya? Nah, Lydia, habar nang sauting ini gasan bubuhan pian sabarataan jua mengenai takanan dana hasil nang bardampak ganal, ujarnya Lydia ai. Jadi kula lah habarnya Kapala Badan Pangelola Kawangan wan Aset Dairah atawa BPKAD Provinsi Kalimantan Selatan, Fathan itu baharap adanya revisi kabijakan terkait dana gasan hasil matan pusat ka dairah. Dengan adanya pangurangan transfer ka dairah, TKD ini dipastiakan pacangan ada parubahan signifikan sabarataan anggaran SKPD di Provinsi Kalimantan Selatan. Maski ujarnya wayah ini masih balum final di DPRD Provinsi Kalimantan Selatan gasan APBD-nya di tahun 2026. Nah, kayapa habarnya mengenai takanan dana ngini lah, kita itihi gasan bubuhan pian sabarataan. Maski dipastiakan pacang ada imbas di sabarataan lini layanan pamarintah Provinsi Kalimantan Selatan, Kepala BPKAD Provinsi Kalimantan Selatan, Fatkan, baharap adanya kedatangan bubuhan kepala dairah ka Mantri Keuangan beberapa waktu nang sudah lalu, kawa membawa angin sigar takait pengurangan dana mencapai 2 triliun labih gasan Kalimantan Selatan. Fatkan menyampaiakan, wayah ini pihaknya masih melakukan berbagai skema anggaran bersama DPRD Provinsi Kalimantan Selatan lawan adanya informasi dana bagi hasil. Tagal demikian, dirinya baharap dalam waktu nang singkat ada kebijakan perubahan dana bagi hasil supaya seberataan lini SKPD kawa malaksanakan program pembangunan nang beisian output gasan masyarakat. Lamun tatap dengan dana babagi hasil nang secara otomatis pihaknya memprioritasakan belanja pukuk seperti gaji ASN wan PPK atawa biaya-biaya pukuk nang lainnya. Sementara gasan program layanan pembangunan terpaksa berkurang wan bertahap termasuk gasan SPPD wan dana hibah. Pemerintah provinsi wan kabupaten kota se-Kalimantan Selatan baisi masalah nang sama lawan provinsi lainnya. Tagal diharapakan ada solusi nang baik gasan parimbangan pembangunan antar pusat wan dairah. Terlebih Kalimantan Selatan baisi banyak sumber daya alam nang kaya batu bara nang sadikit banyak membariakan kontribusi ganal gasan pendapatan negara. Nah, kula-kula berataan tadi sudah dihabari lah tentang tekanan dana tuh tadi yang mempengaruhi juga APBD-nya nanti pengelolaannya kena kayak apa. Nah, habis itu masih ada lagi nih kita tentang perayaan Hari Rabies Sedunia. Nah, jadi apa tuh, Lydia, habarnya? Jadi pemerintah lah, Balai Veteriner ka Banjarbaru lah, kula lah, ini membagiakan 300 uting penangkal atau vaksin gasan binatang supaya kada kena rabies tuh tadi. Karena penyakit rabies ini dasar bujur-bujur harus ditangani banar, harus diantisipasi kayak itu supaya kada nang macam-macam, kada tertular. Amunnya sudah takana ke manusia nah bahaya banar pang, sampai nang masya Allah ngalihnya diobati kayak itu. Jadi nang kayak apa habarnya gasan kula-kula berataan. Lawan tema Canggih Batindak Sekarang, Kamu, Aku, Komunitas. Perayaan Hari Penyakit Rabies Sedunia tahun 2025 di Kalimantan Selatan, Balai Veteriner Banjarbaru maadaakan pamariksaan kasihatan lawan mambagi 300 buting vaksin gasan binatang haraguan. Wayah perayaan Hari Penyakit Rabies Sadunia ngini jua diminta bukti gawian sabarataan masyarakat mahalangi penyakit rabies. Kapala Tim Informasi Balai Veteriner Banjarbaru, Dokter Hewan Wijanarko mamadahkan kagiatan ngini batujuan gasan manambah kasadaran masyarakat parihal bahaya panyakit zoonosis atawa panyakit nang manular matan binatang ka awak manusia, sarta parlu vaksinasi sabagai jalan mahalangi atawa malawan panyakit ngitu. Kapala Dinas Parkabunan wan Patarnakan Kalimantan Selatan, Suparmi mamadahakan, buhan sidin sudah maadakan kagiatan mahalangi, yaitu mambari vaksin lawan binatang pambawa panyakit rabies di Kalsel. Saurang ampun binatang haraguan, Kalitsa nang mambawa binatangnya, yaitu kucing nang baumur labih kurang 2 tahun nang dingarannya Loi ngini, bapadah tabantu imbah ada vaksinasi wan pamariksaan kasihatan lawan kucingnya. Salain ngitu, di Banjarbaru jua diadakan vaksinasi binatang haraguan di Kabupaten Banjar wan Tanah Laut. Diharapakan kagiatan ngini kada hanya jadi paringatan, tapi jua jadi palajaran gasan manambah kasadaran masyarakat. Masyarakat jua diharapakan jadi undas paling muka panghalang panyakit, yaitu sudah mamastiakan kucing, anjing, wan warik haraguannya divaksinasi rabies sacara taatur wan hancap malapor sarta mambasuh luka amun diigut binatang. Nah, kula-kula, itulah tadi habarnya mengenai hari lah perayaan Hari Rabies Rabies sadunia. Mudahan kita jua terhindar dari penyakit-penyakit nang kaya itu, kula lah. Sehat sabarataan. Kita balik pulang ke habar yang selanjutnya mengenai tartib balalu lintas, kula lah. Ratusan pangemudi online deklarasi dukung keamanan wan katartiban masyarakat di wilayah Kalimantan Selatan, ujarnya Lydia ai. Nah, pengemudi online ini mengaku siap membantu kepolisian dalam penanganan tindak kejahatan di lingkungan warga. Nah, bahkan pengemudi online jua turun tangan jua, Lydia ai, basatu sabarataan, ujarnya tatib balalu lintas. Kita itihi habarnya, gasan bubuhan pian sabarataan. Sebanyak 500 pengemudi online matan berbagai provider deklarasikan diri supaya umpat menjaga keamanan wan ketertiban masyarakat di wilayah Kalimantan Selatan. Kada hanya ngitu, bebuhan pengemudi online jua dibawai gasan umpat penanganan tindak kejahatan di jalanan lawan membari informasi kalawan kepolisian. Selain menjaga Kamtibmas, bebuhan pengemudi ojek online jua dibawai sebagai percontohan tartib lalu lintas di jalan raya. Kapolda Kalimantan Selatan, Irjen Pol Rosyanto Yudha Hermawan menyambat, kontribusi bebuhan pengemudi online selawas ngini imbah membantu menciptakan situasi kondusif keamanan di wilayah Kalimantan Selatan. Sementara, Salah saikung pengemudi ojek online, Jumiati, mengaku siap membantu tugas-tugas kepolisian di jalan raya, terutama terhadap ketaatan jalanan sampai ketartiban berlalu lintas. Gasan kainanya, kada hanya ojek online, tagal jua berbagai komunitas lainnya jua pacang dilibatakan dalam menjaga situasi Kamtibmas di wilayah Kalimantan Selatan. Diketahui, wayah ini angka kejahatan di wilayah hukum Polda Kalimantan Selatan nang halus, wan angka kecelakaan lalu lintas jua turun 35 persen, terutama kecelakaan nang maakibatakan meninggal dunia. Kula-kula Habar Banua sabarataan masih mangawani pian wan satia jua lah bubuhan pian di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Wan kami badua jua bubuhan pian sambil mangopi, sambil mawadai lah kawan. Ini masih ada sedikit lagi habarnya, Lydia lah. Ada habar apa pulang, Lydia? Nah, jadi habarnya wahini ini rami banar lah, habar kayak keracunan MBG jarnya, macam-macam ai alasannya, ada nang hitungannya kada sesuai standar dan lain-lain. Bahkan di Kalimantan Selatan jua ada beberapa kasus lah. Sudah ada, Lydia, ada beberapa kasus. Jadi di sini habarnya nih lah gasan menguatakan pengawasan keamanan tuh nah, supaya kadada lagi kasus-kasus nang keracunan kayak itu lagi lah. Jadi Satuan Pelayanan Pamanuhan kula ai, Pamanuhan Gizi atau SPPG ditingkatakan gasan menangani keracunan makanan supaya kadada lagi keracunan makanannya tuh lagi lah. Habis itu kepolisian ini memastiakan kontrol kualitas pangan sampai kalangan gizi nang kuat. Kaitu. Jadi supaya kadada lagi nang kaitu, kayapa habarnya kula-kula lah gasan pian berataan. Satuan Pelayanan Pamanuhan Gizi atawa SPPG di Kalimantan Selatan nang barada di bawah naungan Polda Kalimantan Selatan tatarusan mamparkuat standar operasional wan pangawasan kaamanan pangan di saluruh unitnya. Langkah ngini diambil gasan maningkatnya kaamanan wan mancagah karacunan gasan manarima manfaat prugram makan bargizi gratis. Bahkan kapolisian pihak SPPG sudah mambarlakuakan kontrol kualitas nang sangat katat, tautama tarhadap bahan pangan nang dikelola gasan makan bargizi gratis. Kapolda Kalimantan Selatan, Irjen Pol Rosyanto Yudha Hermawan mangatakan, total ada 14 SPPG di bawah naungan Polda wan Polres jajaran sa-Kalimantan Selatan. Pihaknya manarapakan food security nang katat di sabarataan SPPG gasan mamastiakan kalayakan makanan nang ditarima gasan panarima manfaat. Kapolda Kalimantan Selatan jua mambariakan instruksi kalawan SPPG di sabarataan wilayah gasan maningkatakan kabarsihan wan kualitas makanan, sarta kada lalai dalam manarapakan standar operasional nang sudah ditarapakan ulih Badan Gizi Nasional. Upaya Polda Kalimantan Selatan malalui SPPG ngini diharapakan kawa manjadi cuntuh dalam mamastiakan satiap makanan nang disajiakan dalam program pamunahan gizi bujur-bujur aman, barasih, wan sasuai standar gizi nang saimbang. Nah, kula-kula, tadi sudah bubuhan pian itihi habarnya lah mengenai MBG ngini nang diawasi banar supaya kada lagi nang keracunan, Lydia lah. Kita balik pulang habarnya masih wan makanan MBG ini yang harus maumpati standar kula ai. Jadi maantisipasi karacunan lah, Satuan Pelayanan Pamanuhan Gizi atau SPPG di Kota Banjarbaru itu dikumpulakan. Mitra SPPG diingatakan maumpati standar operasional dapur gasan makan bargizi gratis matan BGN jua, Lydia ai. Jadi masih bahubungan lawan habar nang sabelumnya tadi. Kita itihi supaya bubuhan pian samakin tahu nang kaya apa habarnya gasan bubuhan pian. Sebanyak 21 Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi atawa SPPG gasan program makan bagizi gratis di wilayah Kota Banjarbaru dikumpulakan di Gadung DPRD Banjarbaru sebagai langkah antisipasi keracunan massal nang tajadi di Kabupaten Banjar. Selain antisipasi keracunan, seberataan mitra atawa pemilik yayasan wan kapala dapur diingatakan meumpati standar operasional nang sudah ditetapakan oleh Badan Gizi Nasional, baik matan segi pembangunan dapur, panyadiaan bahan baku, penyajian makanan, sampai distribusi makanan ka panarima manfaat. Katua Komisi 1 DPRD Kota Banjarbaru, Ririk Sumari, menyambat, meskipun balum ada tamuan menonjol terkait permasalahan makan bergizi gratis di Banjarbaru, pihaknya mengantisipasi kejadian keracunan MBG terjadi di Banjarbaru. Sementara, Koordinator Wilayah SPPG Kota Banjarbaru, Citra Nurfitriani, maingatakan kalawan seberataan dapur Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi di Kota Banjarbaru supaya menjalanakan SOP matan BGN. Bebuhan SPPG diminta supaya menjaga kualitas makanan wan kelayakan dapur gasan mendukung program makan bergizi gratis. Meski balum ditamuakan permasalahan nang menonjol di 21 dapur MBG, wakil rakyat maingatakan supaya tatarusan ada evaluasi berkala matan kepala dapur takait penyediaan makan bagizi gratis kalawan penerima manfaat. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah dihabarakan soal program MBG yang bahasanya semakin diawasi secara ketat supaya kada ada lagi keracunan. Wahini pulang baalih lagi lawan haraga amas. Nah, wahini lagi naik-naiknya banar. Iya kada, Ziza? Lagi naik banar lah, Lydia lah. Lagi naik-naik banar. Jadi gara-gara peningkatan atau kenaikan harga nih, orang tuh jadi bakurang nang menukar, soalnya larang atau kayak apa kayak itu. Nah, jadi ini kena kita itihi jua kayak apa habarnya, garang kenapa emasnya jadi larang, berapa harga di pasaran. Nah, gasan kula-kula berataan. Haraga amas nang pina balarang haja tacatat sudah balarang mulai bulan tadi. Nang kaya di toko amas Pasar Sudimampir, haraga sagramnya balarang sampai 300 ribu matan haraga 1.750.000 sagramnya. Haraga nang balarang ini tunggal dikitan, saban hari balarang sekitar 10 ribu sampai 20 ribu. Bapak Kipo ampun toko amas Sumber Rejeki mamadahkan, haraga amas nang balarang ini bakibat lawan urang nang manukar di tokonya. Masyarakat jadinya tabanyak nang manjual ditanding lawan manukar. Selain itu, di Pasar Antasari Banjarmasin, ampun toko amas nang manjual amas anum, nang kaya amas 375, 8 karat atawa 420, Ibu Mita mamadahkan urang batatukar amas di tokonya tatap kada baubah nang kaya biasa, maskipun haraganya balarang. Wayah haraga amas nang balarang ini, ada jua masyarakat nang manukar amas gasan simpanan. Hal ngini dipadahakan Erli nang manukar amas di Pasar Antasari Banjarmasin, ujarnya tatap batukar amas gasan simpanan. Maskipun haraga amas tarus balarang, di babarapa toko tatap manyadiakan pilihan amas anum. Jenis amas anum banyak dikatujui masyarakat marga haraganya termurah. Kula-kula, itulah tadi habar-habarnya. Masih ada sedikit lagi bubuhan pian mahadangi kami sebelum kayaknya kita bapandiran nih, Dia lah, mengenai nasi astakona. Nah, gasan bubuhan pian nang panasaran, tetap kawani kami tarus di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Jelajahi bumi Lambung Mangkurat. Meresapi arti bersemangat dan semakin kuat. Mendalami makna di balik kata waja sampai kaputing. Simbol sebuah filosofi tentang bagaimana wujudkan rasa syukur lewat kekayaan hayati yang makmur. Nah, kula-kula berataan, terima kasih banyak lah masih meitihi edisi dua Galuh di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Nah, habis ini kita mahabarakan pulang apa garang habar nang selanjutnya, Zah? Nah, kula-kula, habar nang sauting ini mengenai kasalukutan, Lydia ai. Nang mana ini semalam kaapiannya ganal jua di tanah warga, kula lah. Kakaringan ini bisa maulah kaapian ganal di tanah warga di Kalurahan Campaka, Kota Banjarbaru, ujarnya kula ai. Kukus jabul sampai kakaringan banyu di mana-mana jadi halangan patugas mamajahi api, ujarnya. Nah, habar kasalukutan pulang lah. Inggih, kita itihi habarnya gasan bubuhan pian. Kaapian hutan wan sabat di daerah Banjarbaru ada pulang. Nang ini kaapian terjadi di Kalurahan Cempaka, Kota Banjarbaru. Banyu karing ditambah pulang angin daras menyebabakan kaapian ganal. Maulah patugas pemadam ngalih banar mamajahi. Kaapian ganal nang dilaporakan tajadi di daerah Kalurahan Cempaka, tarutama di Tanah Sabat. Cuaca nang saring panasan wan kaadaan tanah sabat nang karing jadinya lakas banar manjadiakan api sasar baganal wan ngalih dipajahi. Seurang relawan Trisakti Cempaka, Bapa Muhammad Itkon mamadahakan, sing banyakan tanah wan sabat karing maulah api lakas baganal. Malahan, sadikit lagi manjalar ka pahumaan warga. Selain ngitu, banyu nang sing dikitan jadi halangan patugas gasan mamajahi api. Masyarakat diminta supaya bahati-hati, kada mancucul apa haja, serta hancap melapor lawan patugas amun malihat ada kukus atawa api saikit. Keadaan ngini jadi peringatan gasan sabarataan urang pacangan bahaya kaapian wan manggasak sabarataan pihak supaya begotong royong gasan mahalangi wan maatasi bancana. Nah, kula-kula berataan menerusakan habar dari Zizah tadi lah soal kasalakutan. Nah, habarnya ini kaapiannya ini ngalih ditangani. Soalnya wahini lagi kada musim hujan loh, musimnya banyak kekaringan kayak itu lah, Lydia. Jadi tuh mempengaruhi banar kayak itu tuh. Nah, kayak apa habarnya lah ngalihnya gara-gara banyu karing tuh tadi gasan pian berataan. Kadada hujan babarapa hari ngini, babarapa dairah di Banjarbaru kaapian hutan wan dairah pulang. Nang hanyar tadi kaapian di dairah Kacamatan Cempaka, Banjarbaru. Paling kada ada satangah hiktar dairah nang tacucul. Dairah miring wan kadada banyunya maulah ngalih patugas mamajahi api. Kapala Seksi Rekonstruksi BPBD Banjarbaru, Bapa M Ardiansyah mamadahkan, di situ buhannya ngalih banar mancari banyu wan dairah miring marga apinya di dairah bukit. Maskipun kaya ngitu lancar haja mamajahi api, kadada halangan sama sakali. Masyarakat diminta supaya tatap hati-hati marga kaapian masih bisa tabulik. Badan Pananggulangan Bancana Dairah maharapakan lawan masyarakat supaya kada mancucul amun handak batanam, kada mancucul ratik sambarangan, sarta kada mambuang puting roko sambarangan. Selain ngitu, ada kaapian di Kalurahan Landasan Ulin, Kota Banjarbaru. Kula-kula kada terasa kita balik ke habar nang terakhir lah gasan bebuhan pian. Ini ada habarnya mengenai nini nang baumur 110 tahun. Ngitu dapat penghargaan, Lydia ai. Jadi habarnya kula lah ada nini baumur 110 tahun matan Kalua, Kabupaten Tabalong itu menerima penghargaan sebagai lansia smart matan Gubernur Kalimantan Selatan dalam peringatan Hari Lanjut Usia Nasional ka-29 Provinsi Kalimantan Selatan tahun 2025 kula ai. Nini nang bangaran Armiah ngini salah saikung lansia nang bagana di Panti Parlindungan wan Rehabilitasi Sosial Lanjut Usia Budi Sajatara di Banjarbaru. Wah, panjang umur sidin. Inggih, alhamdulillah lah. Masya Allah. Inggih, dapat penghargaan jua langsung dari gubernur. Nah, kaya apa habarnya kula? Ini gasan bubuhan pian sabarataan. Sekilas, siapa nang menyangka umur Nini Armiah ngini labih 100 tahun, pasnya 110 tahun. Sudah 5 tahun ngini, Nini Armiah nang merupakan warga Kaluah, Kabupaten Tabalong, menjadi penghuni Panti Perlindungan dan Rehabilitasi Sosial Lanjut Usia Budi Sejahtera, Banjarbaru, wan tercatat sebagai lansia nang paling tuha. Kadada nang istimewa, wayah ditakuni apa rasip supaya panjang umur. Pola makan nang sama seperti nang lainnya. Tagal, Nini Armaniah menjaga hubungannya dengan Sang Maha Pencipta. Sembahyang lima waktu adalah kunci nang sidin tarapakan dalam keseharian hidupnya di usia nang sanja. Sehingga kemudian Nini Armiah mendapatakan penghargaan lansia smart nang merupakan anonim matan sihat, mandiri, aktif, wan produktif matan Gubernur Kalimantan Selatan. Gubernur Kalimantan Selatan diwakili Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Selatan, Dokter Diauddin mengatakan, paringatan Hari Lanjut Usia kada sekadar paringatan seremonial wara. Ngini menjadi refleksi akan pola wan edukasi usia hidup warga banua. Peringatan Hari Lanjut Usia Nasional ka-29 Provinsi Kalimantan Selatan dirayaakan wan sanam bersama, pemeriksaan kesehatan, wan jua penyerahan bantuan serta penghargaan kalawan lansia. Selain itu, jua dilaksanakan seminar kesehatan. Nah, kula-kula berataan lah, Zizah lah, tadi kita sudah mahabarakan beberapa habar nang tajadian seminggu ngini lah di banua kita Kalimantan Selatan. Nah, jadi habis ini kaya nang awal kita padahi tadi, kita mengundang narasumber lah. Sidin kena kita membahas apa gerang itu nasi astakona. Astakona. Nah, pastinya maulah kacar bubuhan pian imbah ini lah. Jadi bubuhan pian jangan kemana-mana. Tatap kawani kami supaya kita sama-sama tahu, sama-sama belajar, sama-sama mengenal jua lah di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Kula-kula sabarataan masih mengawani ulun Aza wan jua Lydia di Habar Banua. Jangan supan Bebahasa Banjar. Nah, nang kaya kami padahi di awal tadi lah, Lydia lah. Kita handak bepandiran, bakisahan wan tahu mengenai apa, Lydia? Apa nih yo? Spill kita nah. Di sini ada sudah ada lah di hadapan kita nih lah, batumpuk-tumpuk ya lah. Ini nih adalah salah satu tradisi dalam suku Banjar. Nah, bujur banar. Apa, Bu, ngarannya, Bu? Nasi astakona. Nasi astakona. Nah, kula-kula sabarataan pas banar jua kita sudah kedatangan lah nang lebih tahu. Nah, di higa kita nih sudah ada ibu nang liwar bungas langkar mengawani kita sabarataan lah di Ahad kamarian ngini. Ada Ibu Nana Herwati. Nah, jadi kula-kula lah beliau ini nih, sidin. Nah, kalau kita bahasa Banjar lah, bahasa Banjar sidin kita. Ini nih pokoknya yang memahami dan hitungannya mengelola nasi astakona ini dari 2022 lah. Nah, kena habis ini kita betetakun banyak tentang nasi astakona karena kayaknya banyak kada sih ya orang yang kada tahu garang apa tuh ngarannya nasi astakona ya kada. Inggih, di mana rancak manamuakan nasi astakona ngini kaya itu lo, apa garang istilah wan makna-maknanya kaya itu lo. Nah, pas banar kita nih sudah kedatangan pelaku langsung kaya itu lah. Inggih, nang menggawi rancak kuliner tradisionalnya khas dari suku Banjar ini. Nah, mohon izin Ibu, Ibu Nana, apa kabar? Alhamdulillah, baik. Baik. Semangat, Bu lah. Semangat banar. Ini lawan kula-kula sabarataan. Nah, ini lawan ini pina tertarik banar lah kula-kula lah, ini pina manguning, pina bungas banar, batingkat-tingkat. Ini nih yang bahasanya tuh nampannya kah, Bu, atau apa, Bu? Ya, ini jar urang tuh talam. Oh, talam. Amun Banjarnya tuh talam. Talamnya bertingkat-tingkat. Nah, habis itu, Bu, apa namanya, penamaan nasi astakona, habis itu sejarahnya atau apa garang yang dimaksud dengan nasi astakona tuh, Bu? Iya. Ya, terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih sebelumnya lah. Jadi bubuhan pian nang muda-muda handak mengenal budaya kita, budaya Banjar nang kaya apa. Jadi nasi astakona seorang, nasi astakona itu bahasanya tuh artinya astakona bahasa Sanskerta tuh bersegi-segi. Oh, bersegi-segi. Oh, bersegi-segi, Bu lah. Nah, disusun dengan lima, dalam jumlah ganjil. Bisa tiga tingkat, bisa jua lima tingkat. Nah, jadi tergantung kalau zaman bahari, zaman kerajaan itu tergantung misalnya pina mulia banar, pina jabatannya tinggi, atau tamunya tuh agung banar tuh lima tingkat. Oh, inggih. Nah, tapi kalau misalnya beselamatan biasa atau apa itu tiga tingkat. Oh, tiga tingkat. Nah, kayak itu. Inggih. Nang paling banyak mana berapa tingkat, Ibu? Tergantung aja yang memasak. Kalau di wadah kami yang berpesan, tergantung aja yang berpesan. Misalnya acaranya ini mereka menyesuaikan tuh bubuhannya tuh ya lima tingkat biasanya. Kayak lima tingkat. Kayak acara-acara di Pemko, mulai hari jadi, hari Bhayangkara Polda apa tuh biasanya yang lima tingkat. Nah, Ibu, biasanya nasi astakona nih, Bu lah, nya keluarnya tuh pas pabila, Bu? Dari yang ibaratkan dari zaman bahari itu munnya acara napa, nah, lawan hayang wahini nih, zaman modern nih, nah, kira-kiranya keluarnya pas lagi apa, lawan isinya tuh apa-apa garang, Bu, nasi astakona tuh, Bu? Pabila jar astakona keluar, kalau di zaman kerajaan itu di saat penerimaan tamu. Inggih. Oh, gasan menerima tamu. Menerima tamu nang agung-agung, nang ibaratnya nang pejabat lah, ibarat kita wahini tuh. Nah, itu tadi misalnya lima tingkat yang hebat banar jabatannya, misalnya tiga tingkat yang biasa aja kayak itu. Nah, apabila keluarnya itu saat penerimaan tamu, habis itu acara keagamaan. Jadi kayak kita tuh bemaulitan, be-Isra Mi'raj, nah itu keluar tuh. Nah, bisa jua acara bekawinan. Inggih. Bekawinan tuh kena dimakannya tuh saat nang pengantinnya ini sudah tuntung acara, nah, bemakanan. Karena kalau pengantin lain lagi, kalau pengantin tuh kena ada di sini lakatan gasan betawak. Lakatan khusus kaya itu, Bu lah. Nah, nang gasan betawak ada kalau bahari. Gasan dibagi kaya itu lah. Ada yang betawak belempar yang gasan kaya orang bahari itu nah. Inggih. Berarti kalian ini terlalu muda. Ih, kada tahu lagi, Bu, makanya kami tradisinya tahu lah, betimbai-timbai. Iya, betimbainya, lakatannya ditawak lalu dirabutakan. Nah, itu. Jadi kalau untuk bekawinan ini astakonanya ada dilengkapi dengan itu lakatan betawak. Oh, tapi kalau untuk hari-hari besar kada. Oh, nah, inggih, inggih. Itu kalau di zaman dulu. Nah, kalau di zaman sekarang itu keluarnya astakona tuh biasanya di hari-hari besar pemerintah kota. Terus misalnya kayak ulang tahun Polda tuh keluar jua. Beberapa tahun ini di Polda keluar terus astakona kalau acara-acara Hari Bhayangkara. Oh, inggih. Jadi alhamdulillah ya. Inggih. Artinya kalau dulu mereka menggunakan tumpeng jua, wahini astakona, alhamdulillah. Inggih. Habis itu pemerintah kota. Nah, tapi kada menutup kemungkinan banyak jua wahini gathering-gathering perusahaan yang besar-besar menggunakan astakona. Jadi kayak lebih membudayakan, lebih mengenalkan astakona itu apa. Karena kada semua orang tahu astakona. Inggih, dasar bujur, Bu ai. Amun kita kaya itu nih lah. Tahu ngarannya aja, tapi kada tahu itu tuh nasi kaya itu. Nah, alhamdulillah tahu ngaran. Jua memakan langsung pas Ibu Nana jua nang maulah semalam tuh. Oh, inggih. Alhamdulillah pas tahu ngaran. Ada yang kada tahu sama sekali. Apa jar astakona tuh jar. Nah, iya am. Nah, lihat nah ini. Oh, itu. Jadi banyak sekarang pengusaha-pengusaha misalnya handak ulang tahun bininya atau apa, banyak wahini nang menggunakan astakona. Alhamdulillah. Jadi astakona lebih dikenal masyarakat kayak gitu. Oh, jadi mulai amunnya zaman bahari itu kaya itulah gasan menyambut tamu kerajaan, tamu-tamu kehormatan, keagamaan. Amun wayah ini sabarataan sudah kawa, Bu lah. Iya. Jadi kada ada alasan lagi kita kada membudayakan nih nah makanan khas Banjar, ampun. Kada terbatas gasan kerajaan aja, Inggih, masyarakat boleh. Masyarakat boleh, Bu lah. Silakan pesan. Kalau dulu kada boleh berarti lah, Bu? Kalau dahulu kan talamnya ini sendiri aja hanya dimiliki oleh kerajaan. Kerajaan Banjar kalau dahulu. Tapi kada sebesar ini kalau aslinya lah. Oh, inggih, inggih. Ini karena kami punya sendiri, pesan, jadi agak besar supaya kelihatan dimodifikasi. Oh, dimodifikasi lebih besar. Kalau aslinya itu bersegi-segi ininya. Oh iya, nang kaya bejerujuk-jerujuk kaya itu, Bu lah. Bersegi-segi di sini nah, jadinya keluar nah bersegi-segi astakona itu kan. Jadi seiring berkembangnya zaman berubah jua tapi tetap mempertahankan apa yang ada. Nah, munnya isi-isinya tuh pang, Bu, kaya sama haja kah kaya nang tumpeng atau beda jua, kaya ngarannya bahkan beda jua, kaya apa tuh, Bu? Nah, ulun tahu jua setiap tingkatnya ini beda-beda, Lydia ai. Nah, nang kaya apa tuh, Bu, kisahnya, Bu? Nah, jadi kalau dibandingkan lawan tumpeng dasar kada sama. Yang pertama, karena ini dia sudah ada pakemnya. Ada pakemnya, jadi waktu bahari itu ulun umpat pelatihan lah di lawan Ibu Dokter Wasilah waktu sidin masih jadi wali kota. Nah, sidin mengadakan pelatihan nasi astakona, kebetulan ulun umpat. Nah, sidin tuh sudah ada bukunya. Nah, dari buku itu sudah ada pakemnya nih. Jadi apa aja isian yang kada boleh dirubah. Nah, jadi kayak ayam lenggang kencana. Nah, ayam lenggang kencana tuh beikungnya. Paling atas, Bu lah. Iya, itu tuh melambangkan keutuhan. Jadi segala sesuatu tuh ada filosofinya. Ayam lenggang kencananya di atas. Habis itu ada sate babongko. Sate babongko. Sate babongko itu dari hati sapi. Ditusuknya pun dari satu bambu, bambunya dibelah lima. Iya, ulun ingat. Nang anu tuh. Kayak becabang kaya itu. Becabang-cabang. Bujur, kayak yang bahari itu ibaratnya kayak manisan kan yang becabang kayak itu. Nah, tahu, tahu, ulun tahu. Nah, ini sate babongko kayak gitu. Kenapa lima? Karena ini kan dengan sarat dengan keagamaan, jadi sholat dengan lima waktu. Oh, ada filosofi. Jadi taruhannya di atas. Nah, kemudian ada itu di atas, terus ada buah-buah. Karena buah-buah kan di atas. Jadi ada unsurnya, unsur tanah itu di sini. Unsur tanah itu apa? beras, ya kalo, baras itu kan di bawah. Oh, iya, ditanam. Nah, ada pergedel kentang jua kan di bawah kalo lah. Bujur. Bujur. Nasinya tuh terdiri dari dua warna. Satu tuh warna nasi kuning. Warna nasi kuning itu kan kuning ya. Nah, itu menunjukkan keemasan, kemuliaan ya. Inggih. Nah, habis itu nasi putih. Nasi putihnya itu biasanya nasi kebuli. Nah, jadi kesucian, ketulusan di putih, seperti itu, kayak itu. Nah, habis itu ada lagi sambal goreng daging. Nah, sambal goreng daging, lain sambal goreng hati. Amun kita sambal goreng hati kan biasanya beda, beda pula. Nah, ini daging lah. Inggih. Karena spesial tadi. Jadi daging. Tatakannya tuh kada boleh. Kalau kami pribadi menggawi kada mau ada lemaknya. Jadi ibaratnya nya segi empat, bujur-bujur segi empat daging tuh. Presisi. Nah, jadi banyak yang dibuang. Amun nang kada baik dibuang, bukan dibuang, disisihkan. Inggih, kada dipakai. Nah, kayak itu. Itu daging, habis itu ada lais. Nah, lais, tahu lo harga lais? Tahu. Wah, lais. Iya. Jadi barangnya sendiri ini barang-barang premium, bahan-bahan yang ada di sini. Inggih. Lais itu dimasak kuning, masak kuning Banjar. Inggih, inggih, inggih. Nah, tahu lah masak kuning? Tahunya masak kari Banjar pang nah. Masak kuning iwak. Jadi itu. Habis itu tuh lais tadi lah. Habis itu ada iwak pipih jua. Tuh diampal berarti lah, Bu lah. Nah, pipih tuh diampal yang lawan nyiur. Di apa jar orang kita? Diparut? Diulek kah? Diulek, dipirik. Dipirik lawan nyiur, lawan bumbu yang diulah ampal iwak. Oh, nah, ampal iwak. Iya, itu. Itu tadi ampal pipih. Habis itu ada lagi berapa sudah? Ayam, hati, dia inya nih tujuh, tujuh macam kayak itu, Bu lah. Habis itu ada lagi hintalu. Hintalu. Hintalu itik masak bumbu rujak. Dasar harus kayak bumbu rujak kayak itu lah, Bu? Iya. Atau bisa Kalau pakemnya tuh kayak itu. Tapi boleh aja sih kalau misalnya pernah lah kami menerima pesanan, ulun handak nasi astakona, ulun handak budaya, tapi ulun isiannya lain itu. Sesuai ilat ulun surang. Nah, di-request sesuai budget, sesuai budget, sesuai anu, boleh aja. Jadi ya terserah mereka maunya isinya apa, tapi kalau untuk acara besar, untuk acara-acara yang khusus harus sesuai pakem. Tapi kalau hanya sekedar untuk rame-rame, ndak apa-apa, sekedar mengenalkan budaya. Inggih. Gitu. Itu itik bumbu rujak. Habis itu ada pergedel pipih tadi, pergedel kentang. Nah, yang ada jua udang. Acar. Oh, acar. Acar. Acar tapi dari humbut. Hah? Hanyar mendangar pulang acar humbut. Humbut lah. Humbutnya nih humbut apa, Bu? Humbut kelapa kah? Humbut apa tuh? Nyiur. Oh, humbut nyiur. Ya, inggih, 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 humbut nyiur yang anumnya. Nah, kalau humbut di pasaran tuh kalau atau orang-orang umumnya besasap kalau lah. Inggih, bujur, besasap. Nah, kalau ini kada, inya ditatak kotak-kotak. Harus prestisi jua. Lagi tadi. Harus prestisi kotak-kotak kayak gitu. Oh, nah, behumbut. Jadi acarnya acar humbut. Nah, habis yang utamanya itu adalah hundang tadi. Udang galah. Jadi terus gonol banget. Mun orang-orang dari jauh talihat tapi pina oren, pina nyarak-nyarak, sudah tuh liwar kacar. Berarti dasar dari bahari hundang tuh emang kada kawa tertinggal kayak itu lah, Bu lah. Itu memang kayak kata kuncinya. Kata kunci nasi astakona tuh itu. Di udang galah itu. Di udang galah, karena udang galah itu kan menunjukkan kemewahan, kekuasaan kayak gitu, kayak ikonnya astakona kayak itu lah. Di urang tuh tertuju tuh pasti ke udang galahnya. Berarti hitungannya nasi astakona ini istimewa karena memang dari bahari bahan-bahannya tuh yang emang yang premium. Premium. Bahkan wahini pun sudah terbukti jua harganya larang di pasaran lah, Bu lah. Jadi kadada di astakona tuh tahu, tempe, kadada. Mimian kayak itu. Kadada. Beda dengan tumpeng. Iya. Kalau tumpeng apa aja isinya boleh. Tapi kalau ini ndak bisa. Pakem. Kalau pakemnya tuh harus ada. Wah, luar biasa Lydia lah. Wah, hanyar ja. sedikit gitu nah. Kita tuh kalau membayangkan gitu nah, sidin menjelasakannya ada bentukannya di talamnya nih. Imbah ini benar kita harus mencobai, Lydia. Nah, kula-kula jua kayaknya kita mempelajari lagi kayapa garang bentukannya tuh nasi astakona kaya itu tuh nah. Nah, habis itu ulun handak betakun lagi karena hitungannya nasi astakona ini budaya Banjar kesultanan dari zaman bahari banar. Nah, wahini perkembangannya di zaman modern tuh kayapa, Bu? Apakah sudah bahasanya urang banyak nang kada tahu kaya kami itu tadi, atau misalnya wahini sudah karena banyak nang mamasan, banyak mengenalakan, sudah mulai banyak urang tahu atau kayapa tuh, Bu? Iya, alhamdulillah ya itu tadi seperti anu kaya ulun padahi tadi itu banyak yang mulai mesan sudah karena tahu terus tuh di IG itu kan dipasang tarus tuh kalau kami anu pasangi kena orang ini apa, ini apa jar, oh ini nasi astakona, nasi, tapi yang diutamakan bepadah ini nasi raja-raja Banjar. Nah, jadi orang tuh lebih nang memakan excited tuh, inggih, bujur. Lebih excited apa gerang tuh ya. Nah, ada langganan kami nih lah di Pematang situ, kami nyebutnya Sultan Pematang. Bila bepesan itu dua sekaligus. Dua sidin, karena apa? Sidin merasa oh ini untuk raja-raja Banjar, jadi khusus untuk hal-hal yang khusus kayak gitu. Nah, alhamdulillah jadi remaja-remaja juga banyak mulai tahu ya, karena mereka juga mau tahu. Kadang betakun, sekedar betakun aja kami tetap menjawab karena apa, itu bagian daripada pengenalan. Bujur. Kada bepesan kada apa-apa, yang penting pengenalan terhadap ini loh nasi astakona. Jadi kami rancak men-share, kalau kami bikin pasti kami share itu berulang-ulang. Banyak yang betakun kayak itu kayak itu. Itu kan bagian dari mengenalkan nasi astakona. Iya. Bujur banar. Iya, kada ingat jua tadi sebuting. Apa, ada Bu? Jua abon haruan. Rabuk haruan. Rabuk haruan. Ih, rabuk. Am kita banar, khas kita banar tuh rabuk haruan tuh. Nah, jadi rabuk haruan itu anu begandeng lawan hintalu begigi haruan. Begigi haruan nang begerigi kaya itu. Nah, jadi polanya kayak itu, Bu. Hintalunya tuh harusnya kan biasa aja tuh. Nah, tapi karena kami nih, kami apa ya, mengkreasikan, kami bikin kayak gigi haruan, baru isinya tuh abon haruan. Oh, diisi kayak itu di dalam hintalunya. Jadi tuh, Bu. Kuningnya dibuang. Eh, kada. Di nasinya nih, ini kan nasi putihnya. Nah, kami susun di sini, baru kami bikin seperti, jadi kayak ada pola gitu. Jadi kelihatan Oh, pian ulah gigi haruan kayak itu abonnya. Jadi lebih menarik lah kayak gitu. Ndak seperti kalau bahari-bahari kan mungkin nasi nasi aja kayak gitu. Paling hiasannya sedikit, tapi sekarang kita tuh lebih supaya lebih menarik tuh kayak apa, ya itu salah satunya misalnya abon kami bikin jadi kayak gigi haruan, jadi manis banget. Jadi di sekelilingi kayak itu, Bu lah. Berarti sambil mengenalkan nih ornamen khas Banjar yang gigi haruan ornamen, itu. Iya. Berarti gigi haruan tuh biasanya di pengantin Banjar yang kayak ini, hirang-hirang kayak itu. Bejijak. Oh, nah, kayak itu. Jadi hintalunya ditatak bejijak, di tengahnya isi abon haruan kayak itu, supaya apa ya, supaya lebih kreatif, lebih kreasi, jadi orang lebih tertarik. Jua kayak itu, Bu lah. Kalau cuman abon blok taruh ini, orang kan kada, kayak seninya masih kurang. Bujur, lawan kan jua, Bu, nasi astakona nih dibawa sampai keluar jua lo pian rancak mengenalkan. Bujur. Nah, kayak apa tuh pandangan dari masyarakat luar selain Kalimantan tuh melihat nasi astakona nih, kita di Balikpapan lah. Ih, bujur. Orang tuh excited. Padahal kita cuma bikin tiga tingkat lah. Tapi excitednya luar biasa orang sana. Ini apa, ini apa. Jadi sampai kewalahan, sampai ibu bapak jua lah menjelaskan. Antusiasnya, Bu lah, Antusias berarti masyarakat. Dari orang-orang Masing-masing mencobai, apalagi ngeliat udang galahnya. Bu, sing ganal. Di mana dapat? Langsung makan di tempat sebenarnya. Makan di tempat, jadi kami sediakan piring juga. Terus pernah juga di Semarang, nih pernah dibawa ke Semarang. Habis itu kabupaten-kabupaten alhamdulillah juga kalau mereka acara besar, alhamdulillah astakonanya dari Banjar. Oh, inggih. Barabai, Marabahan, Pelaihari. Inggih, alhamdulillah semakin dikenal jua lah nasi astakona kita nih, Bu lah. Inggih. Langsung kita ketemu lawan orang atau tokoh yang dasar bujur menggawi lawan nasi astakona nih. Nah, Bu, ulun tadi apa nggak tertarik banar pian tuh menyambat ada ayam kencana, apa tadi lah? Lenggang. Oh, lenggang kencana. Lenggang kencana. Nah, itu tuh kayak apa, Bu? Ayamnya utuh kah lawan ngarannya tuh apa tuh maknanya kayak itu tuh, Bu? Pina lain hanya mendengar ulun nah. Ayamnya nih lah, ini kan karena barang premium tadi, bahan-bahan premium, jadi ayamnya pun ayam kampung, ayam kampung anum. Inggih. Kada masuk kalau ayam ras karena memang pakemnya tuh ayam kampung. Semua yang dipakai tuh ayam kampung yang bahan-bahan premium tadi. Jadi ayam lenggang kencana tuh ayam utuh. Ayam utuh yang dimasak bisa, biasanya tuh masak opor, baru dipanggang. Nah, baru dipasang. Tapi bisa jua misalnya handak dibacem jar urang wahini. Inggih. Wah, kadang kan masakan tuh bervariasi ya. Tapi kalau pakemnya ada, tapi yang penting kan misalnya, oh, yang penting ayamnya utuh kayak gitu. Nah, boleh aja mau dibacem baru dipanggang, boleh kayak gitu. Jadi makna dari ayam lenggang kencana itu utuh kan. Jadi kayak sebuah pengabdian yang utuh terhadap pemerintahan atau terhadap Satu Tuhan kan kesatuan sama. Kayak kan itu, Bu, ini lah. Juga ada makna agamanya kayak gitu. Makanya tadi harus ganjil jua, Bu, lah. Harus ganjil karena ganjil itu di filosofi agama kan Allah suka yang ganjil-ganjil Iya, identik tuh. Jua. 3, 7, 11. Nah, kayak gitu salah satunya ini. Inggih, inggih, inggih. 5, 3 dan 5. 3 dan 5 rata-rata. Iya. Tapi pernah nggak sampai 7? Inggih, sampai 7, Kada sampai pernah pang 9. lah. Di mana-mana lu kan ulun ni menemui kada pernah ini ada 7. Oh, inggih. 5. 5, Bu, lah. 5, 3. 5 gin hibak banar Ini 5 hibak aja ganal banar. Berarti Ini 5 gin kawa gasan sakampung nih dia. Asli gasan selamatan macam-macam. Berarti nang 7 tadi itu yang makanan-makanan lauk pauknya yang pakem 7 tadi itu, Bu, lah. Yang pakemnya, Inggih, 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 inggih. Oh, iya. Tapi biasanya dengan yang pakem tuh aja sudah hibak nih. Inggih. Sudah hibak. Sudah hibak, bingung ke mana maandaknya kayak itu. Bujur, bujur. Inggih, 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 inggih. Tapi tadi, Bu, pian bepadah lo sampai wayah ini, mulai tadi zaman kerajaan ujar Lydia tadi tuh lo, banyak sudah nang mulai mengenal atau handak merasai kayak itu nah nasi astakona ngini lah. Amunnya dari sisi nang maulahnya pang, Bu, adakah nang anum-anum kayak kami nih nang bisa jua maulah nasi astakona atau masih pian aja nih, Bu, di banua kita nih? Nah, itu kada kurang tahu pang lah. Tapi untuk saat ini ulun tuh tahunya yang meulah ada jua salah satu catering yang lain ada. Inggih. Tapi kalau yang anak muda belum pernah pang melihat. Inggih, masih anu, Bu, lah. Inggih. Kanu kami terus tuh ada jua mengenal tuh tiga orang aja yang membuat astakona nih. Oh, berarti dasar bujur masih apa ya, orang-orangnya aja nang bisa Orang-orangnya kayak itu nah. aja. Karena nang bisa bujur-bujur maulah tadi tuh lo bahan-bahannya tujuh macam itu. Inggih. Pakemnya, Inggih, lawan masakannya rumit jua, pang wan dasar lah. Bujur nyaman kayak itu, Lydia ai. Inggih. Nah, jadi kayak ini pang hitungannya kita kenapa dari TVRI Kalimantan Selatan, khususnya di program Habar Banua lah, kita menghadirakan narasumber langsung pegiat nang Bujur. Maanui nasi astakona supaya urang tahuan, siapa tahu kena habis ini urang terinspirasi. Inggih, berminat jua, handak Berminat berusaha jua, kayak itu lah, berusaha. Nasi astakona. Mengenalakan nasi astakona karena bujur lah, wahini kakanakan tuh banyak nang kada tahu astakona. Amunnya kayak ulun nih lawas sudah dari halus lah di Banjar lah. Tahunya tuh astakona aja tapi kada tahu kalau itu tuh nasi astakona nang Inggih. Bertingkat-tingkat nang kayak ini yang bahasanya itu tuh, oh, makanan khas yang bahasanya kerajaan dulu tuh. Inggih, Bahasanya tuh bujur. Kayak urang-urangnya aja nang bisa Orang-orangnya memakan. Aja yang bisa memakan lah. Tapi sama sejauh ini tuh ada lah, Bu, yang kayak pelatihan-pelatihan yang mengadakan pembuatan nasi astakona atau pengenalan nasi astakona ini, Bu? Dari ulun yang umpat kursus ibu tuh sampai sekarang kada pernah ada lagi pang. Dulu tuh Berarti pernah dari Dinas Pariwisata mau, tapi terus akhirnya nggak ngerti ya, mungkin tegerus apa yang pemangkasan anggaran terus Oh, nggak iya. jadi. Iya. Inggih, inggih, inggih. Dulu pernah ada mau, tapi kada pernah lagi pang ada. Belum pernah lagi mendengar ada pelatihan nasi astakona tuh belum pernah. Nah, mungkin setelah ini bisa diadakan. Setelah ini Lydia lah, bisa juga harus orang banar melihat, nih, oh, ini inggih. Kayak apa garang nasi astakona nih. Oh, sekalinya yang ujar yang tukang menggawi ini banyak orang nang kada tahu, siapa tahu kena ada nang berminat belajar hitungannya lah lewat pian, kayak apa garang filosofinya, kayak apa menggawinya, apa-apa aja pakemnya tuh tadi. Ulun tuh kayak tertarik banar tadi ayam lenggang kencana tuh ngarannya aja tuh sudah mewah banar. Bujur, nah pian jaka merasa maka tahu. Merasa maka tahu. Kena lah kula-kula lah, kita lah bekukunjangan ke wadah sidin karena kita melihat kayak apa garang cara beulahnya, habis tuh mamakannya jua pang supaya kanyang merasai. Iya, bujur banar lah. Nang mana nih liwar apa yo? Luar biasa banar. Inggih. Warisan budaya kita, budaya Banjar. Kita nih di sini warisan budaya yang wah bahasanya. Kada seberataan orang tahu kayak itu nah, orang tuh rata-rata munnya kayak gasan beselamatan makanya tuh tumpeng tadi bulat. Kita nih bisi, kita kenalakan di sini kita nih bisi nasi astakona. Bujur Ini nih yang asli warisan budaya urang Banjar. Nah, jangan sampai bubuhan pian kada tahu, anak-anak pian kada tahu, jangan sampai hilang tegerus zaman. Iya, bujur banar. Nah, jangan sampai hilang tegerus zaman lah, apalagi langsung lawan ibunda Nana nih maulah tarus, kaya itulah, menghadirakan tarus di acara-acara besar, alhamdulillah, bulah. Tapi ada lah Bu pian tatamui tantangan kah, pian tiba-tiba ngalih kah mencari bahannya, atau mungkin di zaman wahini nah apa garang tantangan gasan maulah nasi astakona nih, Bu? Bujur itu. Jadi nasi astakona nih yang paling ngalih dicari itu pipih lawan lais. Oh, pipih lawan lais, lawan udang. Udang ini harganya kan bisa, maksudnya tuh tiba-tiba tuh kena larang banar. Nang bisa sekilo sampai 3,5, 400, bilanya kada musim. Inggih. Amunnya musim tuh masih anu pang, masih dua setengahan ke atas kaytu. Cuman kada musim tuh uma ai. Lawan lais. Lais itu kan iwak nang diunjun nih, Inggih, bukan, bujur. Iwak nang dipelihara. Oh, lain nang ditambak kaya itu, Bu lah, dasar bujuran dapat maunjun kaya itu, Bu lah. Maunjun, jadi tangalih cariannya. Nah. Oh, makanya rancak tuh disambat lais tuh dasar iwak sungai kaya itu. Nah, makanya langsung fresh banar kaya itu, Lydia. Iwak pipih jua. Inggih. Di samping barangnya nih kadada, larangnya jua. Jadi selarang apapun asal ada aja ditukar. Makanya kenapa jar astakona larang? Cobai sorang. Cobai sorang mencari isiannya. Isiannya bisa ke pasar sini. Ini tadi kendalanya ke pasar sini kadada, ke pasar sini sudah tinggal betelponan aja padahal adalah di sini kadada. Ini tukang-tukang unjun langganan jua. Bilanya dapat dijulung ya sudah dibekukan, di-freezer-kan. Tapi kalau pas kadada sama sekali tuh mah mencari keliling pasar Banjar pang tawap. Aman jua dapat. Iya itu. Yang ngalih tuh lais lawan pipih tadi, Bu lah. Mun udang galah nih kadang tuh ukuran tuh yang dicari ngalih. Nah, nang mencari tuh nang gonol. Misalnya di sini kan nih kalau astakona nih di sini nasi, nih udang kan mulai di sini udang. Inggih. Ini udangnya harus yang isi empat sekilonya. Oh. Heeh, isi empat. Nah, kalau yang di sini isinya tuh kada apa-apa, isi lima karena pendek. Nah, kalau di sini halusi sedikit kada apa-apa. Nah, jadi mencari ukuran Jadi tiap tingkat tuh, Bu lah. Oh, berarti setiap tingkatan ini harus ada undangnya kaya itu lah, Bu? Inggih, amun yang lima, jadi satu, dua, tiga nih ada undangnya semua nih. Karena kalau keganalan di sini takaluarnya. Jadi menyesuaikan. Menyesuaikan ukuran jua, Bu lah, nah sekalinya. Tapi zaman dahulu tuh ada jua andakannya. Jadi karena nasi astakona itu kan di samping ada pakemnya tapi kreasi boleh. Inggih. Ada jua yang maandak udangnya di atas. Nah, sebigian kaya itu, Bu lah. Nah, di atas udangnya ada. Jadi tergantung aja lagi kitanya handak kaya apa. Yang penting pakemnya jangan hilang. Jangan hilang. Bujur, marwah dari nasi astakonanya kaya itu lah. Kalau kendala itu aja pang, tapi kalau yang lain kaya daging, hati, nyaman aja cariannya. Nyaman aja, Bu lah. Mudahan imbah ini jua dari tantangannya ini makin banyak kawa ditamui bahan-bahannya lah, supaya tetap lestari jua nih makanan khas tradisional Banjar. Habis itu jua urang-urang banyak jua nang maulah, nyaman kada sidin aja kena munnya sidin misalnya pensiun, baulah siapa lagi kita mencari nasi Harus ditarusakan, Bu lah. Kita serap nah ilmu-ilmu Habar Banua hari ini supaya kita kawa umpat jua lah melestariakan nasi tradisional astakona ngini. Nah, Ibu Nana, kada terasa sekalinya kita sudah di akhir bepandiran, lawas banar lawan pian lah. Tapi asa setumat banar lah. Ulun ini banyak banar sebujurnya handak ulun tetakuniakan, mungkin kula-kula jua banyak banar handak betakun lawan sidin. Karena kita betetakun lagi, hubungi sidin lewat Instagram sidin, sosmed sidin. Tadi open aja, Bu lah, mun handak betetakun, Bu lah. Nah, mungkin terakhir Bu Nana, harapan pian gasan kula-kula Habar Banua nang menonton, mungkin ada yang handak pian sampaiakan tentang nasi astakona nih atau apa kaya itu, Bu? Inggih, betul. Jadi harapannya mudah-mudahan nasi astakona itu lebih dikenal, lebih dikenal lagi. Terus anak muda jangan lupa, misalnya tidak bisa menjelaskan dengan detail, bolehlah share aja foto-fotonya. Itu kan salah satu cara kita untuk memperkenalkan nasi astakona dan mencintai, dan mencintai budaya. Karena hal-hal yang seperti ini kita ini kayak kuliner tak berbenda. Iya, karena kalau kada warisan yang kada berbenda, warisan kuliner. Karena kalau kada diulah kada ada bentuknya. Bujur. Jadi untuk anak muda jua mudah-mudahan kayak pian-pian yang muda-muda share aja foto-foto astakona. Siap, ya kan? Misalnya dibetakun itu apa nasi astakona, nah, kada kawa menjelaskan, julung lawan yang biasa menggawi, tolong pang jelasakan. Nah, itu salah satu jua ya kalau karena media sosial sekarang ini kan nyaman banar gasan mengenalakan atau memviralakan segala sesuatu yang ada di budaya kita ini. Terima kasih banyak Ibu Nana sudah hadir dan berbagi kisahnya gasan kita berataan di Ahad kamarian ini lah, kula-kula kada kerasaan. Kita jua harus pamit undur diri. Jangan kada ingat saksiakan tarus Habar Banua setiap Ahad kamarian. Jam 5 sore. Bujur banar. Mudahan tetap lestari jua warisan kuliner kita sabarataan. Mudahan Ibu Nana sehat jua. Kawa tarus menerusakan ke generasi-generasi selanjutnya. Akhir kata ulun Aiza pamit undur diri. Nah, ulun Lydia jua lah pamit undur diri, minta rela minta ridho amun ada tersalah-salah kata han jua. Intinya lah tetap tonton tarus Habar Banua di TVRI Kalimantan Selatan jam 5 sore. Bubuhan pian sabarataan jangan supan Babahasa Banjar.